Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Koti kulilongwe lati lipereka mawa chigamulo chake pa pempho la belo la anthu asanu ndi atatu omwe akuaganizira mulandu omenya anthu ogwira ntchito m'boma nthawi ya zionetsero. Phungu wina wa nyumba ya malamulo akufuna kuti boma lipereke chipepeso kwa anthu omwe anakhuzidwa ndi ngozi ya ndege yomwe inapha Saulo Silima komanso anthu ena. Bungwe la National Platform pachitike kafukufuku pa malipoti okhuza kusakazika kwa ndalama za ntchito ya minda ikuluikulu Mega Farm komanso ntchito zina za ulimi. Msamasewero farm yamba kuchititsa maphunziro a oyimbira mpira atsopano maboma onse a dziko lino. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Bwalo la milandu la Lilongwe Senior Resident Magistrate lati lidzapereka chigamulo chake mawa pa pempho la belo la anthu asanu ndi atatu omwe akuaganizira kuti anamenya ogwira ntchito m'boma nthawi ya zionetsero ku area 18 ku Lilongwe. Oweruza milandu a Blasius Kondowe wayimitsa mulanduwu atamva mfundo kuchokera kwa maloya ambali ya boma ndi oyimira oganizidwa mulandu. Anthu akuaganizira mulandu wovula za anthu, mulandu omwe akuti anapalamula pa 19 March. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Bwalo la Lilongwe Senior Resident Magistrate lachiwiri linapitirira kumva pempho la belo kuchokera kwa anthu asanu ndi awiri omwe akuaganizira kuti anamenya anthu ochita zionetsero ogwira m'boma pa 19 March 2024 ku area 18 ku Lilongwe, pomwe ambali ya boma anatsutsa pempho la beloyi. Oyimira boma pa milandu Amoja Phiri ndi a Prescott Mwayi ulipo anati anthu oganizidwa mlanduwa aonetseratu kuti ndi ovuta kamba kuti kangapo konse akhala akuopseza apolisi. Iwo anatinso kupereka belo kwa anthuwa ndi kuyika pa chiopsezo mboni za boma pa mlanduwu, maka mboni imene inakaonekera kale ku bwalo kuperekera umboni pa nkhaniyi. Komabe loya wa oganizidwa mlanduwa a George Jefferson Kadzipatike anati ambali ya boma alephera kupereka mfundo zogwirika zoletsa bwalo kuti lipereke belo kwa anthuwa. Iwo anati munthu aliyense oganizidwa mlandu amayenera kupatsidwa belo, ndipo kuti aboma sanapereke mfundo iliyonse yoonetsa kuti anthu akapatsa belo sadzapitanso ku bwalo kukayankha milandu yawo. Tinayankhula ndi loya Akadzipatike bwalo litayimitsa mlanduwu. Akakatsala pa namba 5 anthu amene tikuayimira pa mlanduwa akuamanga, akungowamanga akatuluka akuamanga, akatuluka akuamanga. Milandu yake yofananira napo ndithu osangowamanga kamodzi basi kinako kumangowayitana ku court branch. Pakadali pano oweruza milandu a Blasius Kondowe wati adzapereka chigamulo chake pa pempho la beloli mawa lachitatu. Ndine John Paul Kayuni. Bwalo lalikulu Blantyre latsimikiza kuti a Veronica Pempho Ndalama chipani cha DPP anasankhidwa moyenera kukhala phungu wa ku nyumba ya malamulo dera Blantyre City South Lonzo monga momwe linalengezera bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Judge Alan Muhome wati Rashid Gafar ndi Alex Mwala omwe anakasuma pa nkhani ya zotsatira za chisankho cha derali alephera kupereka umboni wokwanira kuti bwalo lilamule kuti chisankho chichitikenso. Chigamulochi chadza pomwe Gafar ndi Achimwala amadzudzula Ndalama kuti anachita zachinyengo pa nthawi ya chisankho ndipo kuti amafuna kuti bwalo lilamule kuti chisankhocho chichitikenso. Christopher Sanda ali ndi ripoti. Loya wa a Veronica Pempho Ndalama anaoneka okondwa kwambiri pomwe bwalo latsimikiza kuti a Veronica Ndalama anasankhidwa moyenera monga linalengezera bungwe la Malawi Electoral Commission. Koti kuti sinakhutitsidwe ndi umboni umene unaperekedwa khoti ndi anthu odandaula Achimwala ndi Gafar. Andino khotiyo yana kuti popanda umboni ndikuti kudandaula kwawo kunalibe mwendo na uliwonse woyimira ndi khoti yapanga dismiss petition yawo. Tizandoza kuti pano Honorable Ndalama akuyenera kutumikira anthu awo. A Rashid Gafar ndi a Alex Chimwala amafuna kuti bwalo lilengeze kuti chisankhochi chichitikenso ati chifukwa choti a Ndalama anachita zachinyengo pa nthawi ya chisankho cha pa 16 September. A Michael Goba Chipeta ndi loya wa Gafar ndi Achimwala. Petition imene tinabwereza kontra lalikana komanso lanena kuti mbali zonse ziwiri makosa ndi maligo kosi aliyense apange pea makosa. Chisakulo cha chitoti magrantero sanabwere magrantanga, so panopa ndikuti ndikakumana nawo ndimve kuti ndikafotokozera ma instructions amene andipasira anthu bwanji. Judge Alan Muhome wati Gafar ndi Achimwala alephera kupereka umboni okwanira kuti bwalo lilamule kuti chisankhochi chichitikenso. Kumbali ina bwalo lalikulu ku Blantyre
lakananso pempho la abidamiya omwe amatsutsana ndi zotsatira za chisankho cha phungu wa kunyumba ya malamulo dera la Chikwawa Mkombezi chomwe anapambana ndi Lloyd Malola a chipani cha DPP. Malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande. Phungu wa Malawi Congress MCP wa nyumba ya malamulo wa dera kumpoto cha kummawa kwa boma la Mchinji Anthony Masamba wapempha boma kuti lipereke chiputa misonzi kwa manja anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege kuphatikizapo wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima mu Juni chaka chatha. Polankhula mu nyumba ya malamulo lero, Amasamba apemphanso kuti boma litsekulenso kafukufuku pa ngozi ponena kuti uthenga omwe ulipo pakadali pano ndi osagwirika. Pakadali pano ndi unaona za malamulo ndi chilungamo Charles Muhango ati ofesi yawo ikuwunikira malipoti atatu okhuza ngozi. Chisomo Chingwala ndi zambiri. Poyankhula m'nyumba ya malamulo pamene amayankhapo pa zomwe President Peter Mutharika analankhula pamene amatsekulira nyumba ya malamulo, phungu wa MCP wa dera la kumpoto cha kummawa kwa boma la Mchinji Anthony Masamba anati boma likuyenera kufulumizitsa ndondomeko yopereka chipukuta misonzi kwa mawanja oferedwa. Amasamba omwe ati nawo anataya m'bale wawo pa ngozi ati kafukufuku watsopano atha kuthandizanso kuyankha mafunso omwe mawanja omwe anataya abale awo ali nawo okhudza ngozi. Izo zonse zichitika zikuyenera kuchitika choncho kumene department yolemba anthu ntchito imakhaso ndi ndondomeko zake kumeneko kuti kodi munthu amene ali pa ntchito akamwalira akugwira ntchito zimakhala bwanji, amapatsidwa chipukuta misonzi banja lotsalalo kapena ayi. Kumenekoko tikukhulupirira kuti ndi kumene kukasowa zinthu zathu kapena kumene angakatankhe mayankho okwanira. Poyankhapo pa nkhani nduna yoona za malamulo ndi chilungamo Charles Muhango inati padakali pano ofesi yake ikuwunikira maripoti awiri ochokera ku kampani ya ndege ya ku Germany komanso ina yochokera pakafukufuku yomwe boma linakhazikitsa. Ndisimikize kuti ngati ineyo ounguza owerenganso maripoti amene ali pa desk panga ndikapeza kuti pali china chake cholakwika chimene chinachitika kaya ndi za upandu criminal kapena zoti mwina zinagwira kwambiri zoti boma litekepo mbali kupepesa mabanja ofepa ndipereka recommendation yoyenera. Padakali pano mtsogoleri wa zokambirana m'nyumba ya malamulo Japi Mhango wapempha aphungu a nyumbayi kuti asakambekonso kaye zokhudza ngozi kufikira nduna za malamulo idzabwere ndi zotsatira pakuwunikira pomwe ikuchita pa maripoti omwe ili nawo. Ngakhale maripoti onse omwe alipo okhudza ngozi akuonetsa kuti palibe za upandu zilizonse, kuonena kuti nyengo yosakhala bwino komanso vuto la oyendetsa ndege ndi lomwe linadzetsa ngozi. Aphungu ena a nyumba ya malamulo komanso mawanja anthu omwe anafa pa ngozi akhala akufunsa kuti kafukufuku wapadera achitike ndipo poyera. M'malo mwa Zodiac, ndine Chisomo Chingwalu. Kansala Peter Alex Banda wa chipani cha DPP yamusankha kukhala mfumu ya mzinda wa Lilongwe ndipo wachiwiri wake ndi Triza Silo wa chipani cha MCP. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe yatsopanoyi yapereka chitsimikizo yoti ilimbikitsa kwambiri chitukuko cha ntchito zomangamanga mu mzindawo. Kuti timve zambiri nali ripoti lomwe alemba Irene Kaira. Makansala a madera 23 anawalumbiritsa asanambe kuvota pa chisankho cha atsogoleri atsopano a khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Alex Peter Banda ndomwe apambana pa mpando wa mfumu ya mzindawo pomwe Triza Silo a chipani cha Malawi Congress ndi achiwiri yawo. Banda anati zotsatira za chisankhochi zikugwirizana ndi mfundo zonetsa kuti amayi ali patsogolo pa maudindo a ndale. Mzinda wa Lilongwe ukulimbikitsa zinthu zosiyanasiyana kuza umoyo bedeli misewu yathu pano kuzoona misewu chandioneka kale bwino ndeyo kwasala kunkoti ndikochepa tikambirane ndi mavenda tikumane ndi machama nawo tione kuti chiyambira pati. Mkulu wa mzinda wa Lilongwe Amecloud Kadamanja anati akuyembekeza kuti ntchito za chitukuko ziziyenda bwino chifukwa makansala a madera osiyanasiyana ndi ofunika pa ntchitozi. Pamakhala ziganizo zina zimene zonena kuti ife ngati ogwira ntchito sitingathe kupanga patokha pachonena kuti ziganizo zimenezo malingana ndi malamulo zimafika kuti zizipangidwa ndi makansala. Chiganizo chimodzi zimene ndingaperekepo ndichoti mwina kupanga malamulo ang'onoang'ono ajamathandiza kuti tizisungitsa bata mtawuni kachizungu amati mabylaws. Chilengero cha makansala omwe amayenera kuwalumbiritsa ndi 24 koma mmodzi sanafike pa mwambowu.
mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo madzulo ano muli ndine Chancellor Zapanda. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Bungwe la National Advocacy Platform lapempha kuti pachitike kafukufuku pa malipoti okhuza kusakazika kwa ndalama za ntchito za minda ikuluikulu mega farm komanso ntchito zina za ulimi. Khoti kulilongwe latipereka mawa chigamulo chake pa pempho la belo la anthu asanu ndi atatu omwe akuaganizira mlandu umenya anthu ogwira ntchito mboma nthawi ya zionetsero. Phungu ino nyumba ya malamulo akufuna kuti boma lipereke chipepeso kwa anthu omwe anakhuzidwa ndi ngozi ya ndege yomwe inapha Saulo Chilima komanso anthu ena. Mzamasewero famu yamba kuchititsa maphunziro a oyimbira mpira atsopano maboma onse a dziko lino. Bungwe la National Advocacy Platform lati pakufunikira pachitike kafukufuku pa malipoti akuti adindo ena anathyolera nthumba ndalama zoyendetsa ntchito za minda ikuluikulu mega farm komanso ntchito zina za ulimi. Izi zikudza potsatira zomwe nduna yona za ulimi a Rosa Mbirizi anayankhula mu nyumba ya malamulo posachedwapa kuti ngakhale ntchito za mega farm zimalandira ndalama zambiri palibe chachikulu cholozeka chomwe chinachitika. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe wati zomwe inayankhula ndunayi zikuonetsa kukula kwa mchitidwe wakatangale omwe wakhala ukuchitika mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress. Zambiri mu ripoti yomwe walemba Rachel July. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe wati njala yomwe Amalawi akumana nayo pakadali pano ndiyochita kupanga ndandale ena ndipo nkofunika kuchita kafukufuku pa nkhaniyi. Akondowe ati nzodandaulitsa kuti mwa ndalama zokwana 6 billion kwacha zomwe zimagwiritsidwa ntchito mu ndondomeko ya minda ikuluikulu 2 billion kwacha yokha ndi yomwe yatoleredwa zomwe zikuonetseratu kuti ku ntchitoyi kunali katangale. Ndalama za nkhani 6 billion zimene zimayenera zipite ku program ya mega farm anthu amene adalandira ndi 2 billion yokha imene boma alatha kutolera kutanthauza kuti panali katangale wa nkhani pachifukwa chimenechi njala imene tinayi mu dziko muno ndi chifukwa chonena kuti andale ndalama zimenezi ndikuyika mthumba mwawo. Ndipo mmodzi mwa akatswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino a George Shaima wati mchitidwe wodzikonda ndiwomwe wakula kamba kuti ambiri omwe amagwira ntchito mboma amangoganiza zodzilemeretsa okha kudzera m'misonkho ya Malawi ndipo kafukufuku ndiofunika. Tikaona akuluakulu ogwira ntchito mboma akuononga chuma chokhudzana ndi ntchito kapena nkhani za ulimi kapena za chakudya ndikuti anthu amenewo ndoyipa mtima, anthu amenewo sakonda dziko lawo ya ndiye ngati anthu sakonda dziko anthu amenewo tikhuzana kuti ndoyipa. Lolemba nduna za ulimi ya Rosa Mbirizi anadandaula ndi kusagwiritsidwa bwino ntchito kwa chuma mu ndondomeko ya minda ikuluikulu ngakhale kuti ndondomekoyi idagwiritsa ntchito ndalama zochuluka pofuna kutukula zokolola mdziko muno. M'malo mwa Zodiac kuno kulilongwe ndine Rachel July. Kato Civils company yomwe ikugwira ntchito yopopa madzi kuchokera ku nyanja kuti apite ku Lilongwe yati kusintha kwa boma sikukhuza ntchitoyi yomwe ndi ya ndalama zoposa 500 billion kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu kampani ya Pride Phiri wati boma latsopano la chipani cha Democratic Progressive DPP lawatsimikizira kuti project ndi imodzi mwa ntchito zomwe lili nazo chidwi. Aphiri amayankhula izi pambuyo pa zokambirana ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED a Sylvester Namiwa omwe pakatipa anapempha boma kuti liyambitse layimitse ntchitoyi kuti pachitike kafukufuku. Tindi ripoti omwe alemba Kenford Mdima. Mkulu wa zachuma ku Kato Civils a Pride Phiri wati project yopopa madzi kuchokera ku nyanja ku Salima kupita ku Lilongwe inayamba mu ulamuliro wa chipani cha DPP mbuyomu. Iwo atinso kampani anayipatsa contract mu ulamuliro omwewo. Aphiri ati kubwereranso mboma kwa chipani cha DPP sikukhudza ntchitoyi ponena kuti boma latsopanoli lauza kampani yawo kuti lipitirira kupereka ndalama ku project yomwe ndi ya ndalama zoposa 500 billion kwacha. Lucas Kondowe ndi mmodzi wa akuluakulu ku kampani ndipo akufotokoza. Pakakhala kuti ndalama zikutivuta ku project zimenezo zitha kubweretsanso chitukuko cha project pambuyo. Koma amene zikuyendera so far ndi mmenenso boma atiuzira kuti akufunisisa kuti project itheke tilibe chokayikira chilichonse kuti project iyenda bwinobwino ndithu. Akuluakulu a Kato Civils amayankhula izi pambuyo pa zokambirana ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives a Sylvester Namiwa yomwe pakatipa anapempha nduna zachuma kuti imitse project iyi kuti pachitike kafukufuku. Kumbali yawo Anamiwa ati ngokhutira ndi momwe project iyi kuyendera koma ati padakali pano sanapange chiganizo ngati nkoyenera kuti pempho lawo kuboma alichotse kapena lipitirire. Project mukayangana yatenga nthawi yayitali
tikuna kuti inayamba chamma 2016-2017 pano kuti kuyandira zaka 10 pamene tikutere project tikuyamba za project ukumaza kupitirira navutabe. ntchito yopopa madzi kuchokera ku nyanja kupita ku Lilongwe ikuyembekezeka kutha mu 2027 ndipo ithandiza kuti malita 50 million adziapopa pa tsiku kupita ku Lilongwe ndiponso anthu akusalima ndi kudowa apindula nawo ndi ntchitoyi. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. mzamsangulutso kampani ya Malawi Airlines yapereka thandizo la 18 million kwacha koyimba mdziko lino kugwamba kuti muthandizire pa ntchito yokonzekera phwando lake la mayimbidwe la Wanted Tour Grand Finale lomwe lizachitika pa 30 November ku Aero Lounge mu mzinda wa Lilongwe. Thandizoli ndi la matikiti a ndege asanu ndi atatu omwe oyimba wa mdziko la South Africa Nasty C ndi anyamata ake omwe amagwira naye ntchito akuyenera kugwiritsa ntchito. Polankhula ndi atolankhani Gwamba wapempha kampani zina mdziko lino kuti zitengere chitsanzo chabwino chomwe Malawi Airlines aonetsa chotukula aluso. Ine vanga ndikuthokoza kwambiri chifukwa siku lililonse mmene maona zinthu ngati zikuchitika and 80 million wajani ndalama yambiri yoti ithandiza kwambiri kupusha show kuti show ikaende oyimba nzathu maiko enawa amatha kupita patsogolo kwambiri faya ithandizo ya makampani ma organization ena ndi ena zimene kumalawi kuno zimakhala ngati zimachitika so even zimatimangira Malawi Airlines timapemphaso zoti asathere pagomba pokhaya komanso azipangiranso oyimba ena komanso makampani enanso azithandizaso ma artist. Mmodzi mwa oyimba mdziko lino ugwamba ndipo pambo mneneri wa Malawi Airlines Joseph Chikalipo walengeza kuti kuyambira mwezi wa mawa kampani idzakhazikitsa maulendo atsopano a Lilongwe Entebbe komanso Lilongwe Johannesburg. Kuyamba maflights ochoka ku Lilongwe kupita ku Entebbe ku Uganda kuyambira pa 15. Maflights amenewa atithandiza kumapanga connect anthu amene amayenda pa ndege zathu pa ma routes a Johannesburg, Lusaka ndi Harare. Komanso kuyambira pa 6 December kupatula ku ma flights athu a daily a Johannesburg amene timadusa ku Blantyre taphatikiza atatu amene tiziyenda no direct from Lilongwe to Johannesburg. Mneneri wa Malawi Airlines Joseph Chikalipo. Ndipo titsendere ndi nkhani za masewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko lino la FAM lati layamba kuchititsa maphunziro a oyimbira m'maboma onse a dziko lino ndipo akukhudza aliyense yemwe ali ndi chidwi chofuna kukhala oyimbira masewero a mpira wa miyendo. Mkulu wa zoyimbira ku bungwe la Duncan Lengani wati ndondomeko ithandiza kupititsa patsogolo kayimbidwe pa masewero pambali pochulukitsa chiwerengero cha oyimbira abwino. Maphunziro likuyendetsa ntchito limodzi ndi National Bank of Malawi kudzera mu mpikisano wa maboma wa banki omwe uchitika m'madera 31 omwe umachitika masewero. Alingana kufotokoza. Padakali pano makosi ali mkati amene akutchedwa kuti referees beginners courses. Izi zatheka chonchi chifukwa cha Football Association of Malawi komanso molumikizana ndi anzathu National Bank of Malawi Championship amene ali ndi mpikisano wawo ukuchitikira maboma onse muno Malawi. Ndi anachiona kuti ndi chofunikira kwambiri kuti mpira umenewu uyimbiridwe ndi akadaulo amene akudziwa malamulo wa mpira. Kotero kuti anapereka chithandizo chonena kuti zinthu zimenezi zitheke. Nchifukwa chake mukuona kuti padakali pano makosi amenewa anayambika sabata yathayi komanso akupitirira sabata ino kufikira cha mu December pamene tizamalize makosi amenewa. Ndeti thokoze kwa ukulukulu anzathu a National Bank komanso Football Association pochipanga chotheka kuti referees department ipeze maphunziro ngati amenewa amene tikuchita tap talent kuchokera ku madera onse mdziko muno la Malawi. Mkulu wona za oyimbira ku bungwe la referee a Duncan Lengani. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Koti ku Lilongwe lati lipereka mawa chigamulo chake pa pempho la belo la anthu asanu ndi atatu omwe akuganizira mulandu omenya anthu ogwira ntchito mboma nthawi ya zionetsero. Phungu ino wa nyumba ya malamulo akufuna kuti boma lipereke chipepeso kwa anthu omwe anakhuzidwa ndi ngozi ya ndege yomwe inapha Saulos Chilima komanso anthu ena. Bungwe la National Advocacy Platform lapempha kuti pachitike kafukufuku malipoti okhuza kusakazika kwa ndalama za ntchito ya minda ikuluikulu Mega Farm komanso ntchito zina za ulimi. Ndipo msamasewero famu yamba kuchititsa maphunziro a oyimbira mpira atsopano maboma onse a dziko lino. Munali ndine Chancellor Zopanda madzulo abwino.
nyengo iliyonse ya umoyo winu yomulimo umoyo winu ukukumba tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.